أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, ас весет до уггар хьалха сайн дегӀе а, цул тӀаьхьа шуьга а, сийлахь волуш волчу АллахӀ Делах кхерарца. Вай дагадоуьйту, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга бина хила болуш болу хьехам Къуръан чохь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». Оцу денах кхерийла шу, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга. Юханехь шайн кешнаш чуьра шу дендина, оцу кешнаш чуьра шу хьала а гӀиттийна, хьесап де денча, шаьш дӀагумдина долу оцу денах кхералаш. Оцу денахь шаьш дуьнен чохь долу шаьш лелийначун бекхам хир бу шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьанне а ца динарг тӀеаьлла а, я динарг эшийна а, дицдина а, зулам а хир доцуш. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وتلك حدود الله». Баккъала а, и шен дозанаш ду уьш, ша магийнарг а, ца магийнарг а билгалдаккхарца: «ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه». Мила валахь а, ша шена тоьхна хила долуш долу дозанашел дехьа волуш верг мила валахь а, баккъала а, зе ди цо уггар хьалха, шен дегӀан зе ди цо, шена зулам ди цо боху, хӀунда аьлча вай латийна хила долуш долу къинош вайна ваьшна балех дер долуш долу дела, кхана догӀучу къематденахь. Делан дозанаш лардинарг, иза кхана догӀучу къематденахь юьхькӀай хир ву иза. Делан дозанаш ца лардинарг кхана догӀучу къематденахь юьхьӀаьржа хир волуш ву сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу денахь яххьаш кӀаййинчарах дойла вай. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها». Баккъала а, сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьацца белхаш тӀедехкина шуна. Уьш зе ма дайлаш, боху. «وحد حدودا فلا تعتدوها». Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьацца дозанаш хӀиттийна шуна, цул дехьа довла йиш йоцуш, и бохбан йиш йоцуш. «فلا تعتدوها». Дала тоьхна хила долуш долу дозанаш дехьа ма дайлаш. «وحرم أشياء فلا تنتهكوها». Баккъала а, сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьадолу белхаш хьарам дина шуна. И Дала хьарам дина хила долуш долу белхаш Ӏалаш лолаш, боху вайн Элчано, عليه الصلاة والسلام. Вайна дӀахаа деза, бусалба вежарий, дуьнен чохь а, кхана догӀучу къематденахь ирс дезаш верг мила валахь а, «ونيل الدرجات العلى في الآخرة», кхана догӀучу къематденахь а, АллахӀ Дала шен къинхетам а бина, жоьжахатен ша кӀелхьара а ваьккхина, ша ялсаманен чохь а, шен даккхий даржанаш дезаш верг мила валахь а, ялсаманен чу ша вахарца, хӀун лело деза цо аьлча, «فعليه بالتقوى». Тахана дуьнен чохь воллуш а, АллахӀ Делах кхера веза-кх иза. АллахӀ Делан дозанаш лардан деза цо. Бакъдолуш АллахӀ Делах тахана ша дуьнен чохь волчу замангахь а, АллахӀ Делах кхерар иза дукха бахьана ду иза, шеко йоцуш, кхана догӀучу къематденахь а, и жоьжахатен кӀелхьара воккхур волуш, и ялсаманен чу воуьйтур волуш, даиман нахана долуш долу, оцу ялсаманин ниӀматаш даим хир волуш, боху бу-кх иза Делах кхерар. «والكيس من دان نفسه», хьекъал долуш верг мила ву? Хьекъал долуш верг дер ву, ша дуьнен чохь волчу хенахь шен дегӀан хьесап дийриг ву-кх: ванах, Делан некъа тӀехь вуй те со? Дела реза вечу агӀор воьдуш вуй те со? Ванах, Дела оьгӀазвоьду хӀумма а дац те соьгара долуш, бохуш, шен дегӀан хьесап дийриг, иза хьекъал долуш стаг ву иза. Цул тӀаьхьа шен дегӀан хьесап а дина, Далла муьтӀахь хиларехь, кхийса а волу иза. Къаьсттина вай замангахь, бусалба вежарий, фитнаш даьржина зама ю хӀара, тӀаьхьара зама ю хӀара. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, тӀаьхьара заманан билгалонаш йийцинчу хенахь, ша яла йиш юй те аьлла, и билгалонаш хьакхаьчча, иштта зама ю хӀара, бусалба вежарий. Иштта зама ю хӀара, «فشت المنكرات», Дела оьгӀазвойту хила долуш долу хӀума шен чохь чӀогӀа даьржина. «وزادت في الناس السيئات», нахехь ирча хӀумнаш дукха са а девлла, «وأغوى الشيطان كثيرا من عباد الله», Оцу иблисо дукхахболуш болу Делан лайш нийса новкъа тила а бина, хӀаллакьхиларе буьгуш, иштта зама ю кхара, бусалба вежарий. فمنهم من وصل إلى حد الكفر. Оцу иблисо нийса новкъахь хьовза а бина, галбевлла хила болуш болу некъа тӀе багӀар цхьаберш бу шуна, керстаналле озийна. ومنهم من وصل إلى حد اقتراف الكبائر والموبقات. Царах дукхахберш бу-кх АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу, и стаг хӀаллаквеш, и АллахӀ Дела оьгӀазвоцуш хила долуш долу даккхий къинош деш бу-кх. Уьш вайна юкъахь, вай юкъахь дукха бу-кх уьш. وغفل عن ذكر الموت والآخرة. Иштта оцу иблисо уьш галбахар бахьана долуш, уьш гӀопал хилла-кх, шаьш лийриг хилар, оцун ойла ярах гӀопал хилла уьш. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Далла хьалха ша дӀахӀотта везар и дицделла цуьнан. فتراه يتخبط في المعاصي. Оцу иблисо оцу хьоле ваьккхина иза, цул тӀаьхьа го хьуна иза, массо а Ӏеса хӀума леладо цо, массо а боьха хӀума леладо цо. فلا يتعظ بالأموات. Велла хила волуш волниг стаг дӀавуьгучу хенахь жимма а хьехаме ца вогӀу иза. Цхьана дийнахь со лийр ву-кх, цхьана дийнахь со вуьгур ву-кх кхетахь бохуш, цуьнан хьехам ца хуьлу цуьнан. ولا يزجره الشيب الذي نزل برأسه. Шен кортехь къежбелла хила болуш болу шен чоь ца го цуьнан. فإلى متى الغفلة؟ Маццал хьан вала те иза тилар чохь, маца кхета вала те иштта хила волуш волниг? فطوبى, ма ирс долуш стаг ву-кх иза. Оцу АллахӀ Дала шен хьалаваӀаделла, хьалаоза, чуоза делла хила долуш долу синош. Ахь са массаза доӀа хьо дӀаволуш ву, ахь са массаза доӀа хьан дахар чекхдолуш ду, и ас ша доӀуш хила долуш долу са, шена кхана догӀучу къематдийнна пайденна хьовзош верг, и ирс долуш стаг ву-кх. Ла илахӀа иллаллахӀ аларций, АллахӀ Деле ялсамане эгӀарций, АллахӀ Деле ша жоьжахате хьалаш ву бахарций. فإن الدنيا إلى زوال, баккъала дуьне дӀадер долуш ду хьуна. Дуьне дӀадалале хьалха хьан дахар вуно сихонца чекхдер ду хьуна. وأحثكم على تقوى الله والتقوى. Цундела, бусалба вежарий, вай сутара хила деза АллахӀ Далла муьтӀахь хиларгахь. Делах кхерар хӀун ду? Маттаца со Делах кхоьруш ву бахар дац-кх. Маттаца со бусалба ву бахар дац, цул тӀаьхьа хьоьгара хьан йолуш цхьа а Дела резавеш хила йолуш Ӏамал-Ӏибадат доцуш. Маттаца со Делах кхоьруш, со бусалба стаг ву бахар дац, хьо вижина къе елла хила йолуш йолу хӀума санна, хьо вижинехьара Ӏуьйранна АллахӀ Дала хьайга кхойкхучу хенахь, вуй шега гечдар доьхуш цхьа а? Вуй шега тоба деш цхьа а вуй те? Дуьне, эхарт, ялсамане йоьхуш цхьа а вуй те бохуш, АллахӀ Дала хьайга кхойкхучу хенахь хьо вижина Ӏаш вара, хьо бусалба вац хьуна, хьан ийман дайна ду хьуна, хьайн дегӀан хьесап дойла. Делах кхерар хӀун ду, ай бусалба вежарий? هو أداء الواجبات، هي أداء الواجبات واجتناب المحرمات. АллахӀ Дала шена тӀедехкина хила долуш долу белхаш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедехкина хила долуш долу белхаш, уьш кхочуш дарий, оцу АллахӀ Дала хьарам дина дихкина хила долуш долу хӀумаш, уьш Ӏаддитар ду-кх. فلا يكون العبد من المتقين ما دام يترك شيئا مما افترضه الله عليه. И Делах кхоьрушехь хир ма вац хьуна, нагахь санна АллахӀ Дала шена тӀедиллина хила долуш долу фардаш уьш дуьззина кхочуш деш и вацахь. ولا يكون العبد من المتقين ما دام يقترف شيئا مما حرمه الله عليه. И Делах кхоьрушехь вац хьуна, нагахь санна АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу хӀума цхьаъ а, цхьаъ хилла цуьнгахь далахь, Делах кхоьруш волчарах ма вац иза. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Аша сихо елаш боху сийлахь волу АллахӀ Дела вай кхойкхучу хенахь, оцу ялсамане чу дахаре сихо елаш, ша шуна гечдина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат даре сихо елаш, оцу ялсаманенга иштта ялсамане ю иза, шен шоралла стигалан шен лаьтта хила йолуш йолу. Цул тӀаьхьа боху-кх, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманеш йийцинчул тӀаьхьа, хьанна кечйина ю иза? Даьхни долчун кечйина ю иза, хаза волчун кечйина ю иза, онда волчун кечйина ю иза? ХӀа, أعدت للمتقين. Иштта ялсамане ю иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, дуьнен чохь шех кхоьруш хила болчарна кечйина ю ша иза. Цундела, бусалба вежарий, нагахь санна кху лаьтта букъа тӀехь хьайн дахарехь, Делах кхоьруш хьо вацахь, Делан дозанаш хьо лардеш хьо вацахь, хьуна дӀахаалахь, и ялсамане хьуна кхоьллина яц хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай. Бакъдолу сийлахь волчу АллахӀ Дала, бусалба вежарий, ваийтина Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, билхӀуда, нийсо йохьуш ваийтина-кх иза, ирс дохьуш ваийтина иза шена тӀаьхьа баьзначарна, баширан ва назиран, шена тӀаьхьа ваьллачарна ислам дуьззина эца ма-деззара тӀеэцна хила болуш болчарна ялсаманенца кхаъ боккхуш ваийтина ву иза сийлахьволчу АллахӀ Дала. Амма цуьнан жоп ца делчунна, жоьжахатенца кхерам бала а ваийтина ву и элча. «يأمركم بالمعروف وينهاكم عن المنكر», иштта ваийтина и сийлахьволчу АллахӀ Дала вайна диканиг хьоьхуш а, вочунах вай духа детташ а. Вайна цӀенниг хьанал деш а, ирчаниг хьарам деш, боьханиг хьарам деш а, иштта ваийтина ву-кх иза. Бакъдолуш, бусалба вежарий, Делан элчанан маттехула сийлахьволчу АллахӀ Дала хьарам динчарах ду шуна, эца уггара церан хьалхарниг ду шуна иза, эца корта бахош хила йолуш йолу хӀума. Муьлхха агӀо хуьлийла иза, узуш ерг хуьлийла иза, молуш ерг хуьлийла иза, кхаллаш ерг хуьлийла иза, бен яц хьан хье бахош. Эца АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш хьан хьекъал, хьан эсагӀа, хьан вогӀуш хила йолуш йолу хӀума, ша ерриге а хьарам ю иза. Бакъдолуш, уммул-хабаиси, массо а вочу а, ирча а хӀумане нана ю иза. Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الخمر أم الخبائث». Хьан корта бахош хила йолуш хӀума ша ерриге а массо а вочу хӀуманна нана ю хьуна иза боху. Цул тӀаьхьа боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تشرب الخمر». Малар ма малалахьаний, корта бахош хила йолуш йолу цхьа а хӀума ма лелаелахьаний, «فإنها مفتاح كل شيء», баккъала а массо а вочу хӀуманна доккха догӀа ду хьуна иза, цамгар хуьлийла иза, хьоьга беркат дӀадалар хуьлийла иза, хьан доьзалхо хьо санна галвалар хуьлийла иза, массо а агӀор дуьнен чохь а, кхана долчу къематдийнахь Делан юкъазлонца а, массо а вочу хӀуманна доккха догӀа ду хьуна иза, боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бакъ луьйш хилла-кх вайн элча. Бакъдолуш, ша корта бахош хила йолуш йолчу хӀумангахь массо а вон хӀума ду цуьнгахь, массо а зулам ду цуьнгахь, и бахьана долуш бусалба нах бекъабелла, и бахьана долуш бусалба нах вовшийн цӀий Ӏанийна, чемаш байина, бакъаш биттина, хийла доьзал боьхна и бахьана долуш, бусалба вежарий. ХӀунда и Дала шена хьекъал делла хила долуш долу и хьекъал а, и талхийча, цуьнгара дӀадолу хьуна, ийман дӀадолу цуьнгара, ийман дӀадолу цуьнгара. «وفقد عقله», ша хьайбанах хьакъастош АллахӀ Дала шена совгӀатана делла хила долуш долу и хьекъал дов цуьнгара, и дӀадолу цуьнгара. «وضاع حياؤه ومروءته», шен эхь-бехк дӀадолу цуьнгара, къонахалла дӀайолу цуьнгара, къонахалла дӀайолу цуьнгара. «وغرق في ألوان المعاصي والموبقات», цул тӀаьхьа ийман дӀадаьлча, дин дӀадаьлча, эхь-бехк дӀадаьлча, къонахалла дӀаяьлча, цуьнгахь кхин хӀун юьсур ю цо галдаьлларг ца лело? Массо а вон хӀумаш леладо-кх цо, массо а Дела реза воцу хила долуш долу, массо а вон хӀума долу цуьнгара. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الخمر أم الفواحش», массо а боьхачо а, массо а ирча а, массо а АллахӀ Дела оьгӀазвоцуш хила долуш долу массо а хӀуманийн бух бу и малар а, иштта корта бахош хила йолуш йолу мел йолу хӀума а. «وأكبر الكبائر», даккхий къинош юкъахь доккха ду иза. «من شربها وقع على أمه وخالته وعمته». И меллага, и хӀума лелош хила волуш волниг цуьнан бен яц хьуна, шен зуда, шен нана, шен нена йиша цхьатера бу цуьнан, оццул эхь-бехк дӀадер ду цуьнгара, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бакъдолуш, бусалба вежарий, и Къуръан къаркъа хьарам хилар, иштта корта бахош хила йолуш йолу хьарам хилар вай массарна а хууш ду, массо а меттехь дуьйцуш ду, массо а хьехамашкахь хьехош ду вай. Делахь а, кхетаме ца догӀу вай, кхетаме ца дахкар бахьана долуш, и цунах лаьцна хила долуш долу къамелаш юха а, юха а, юха а дан дезаш хуьлу-кх вай, бусалба вежарий. Амма асхьабаша-м шайга цхьамма тӀе а веана, шаьш малуш хевшина Ӏаш болуш, цхьамма тӀе а веана, къаркъа хьарам диний хаьий шуна аьлча, шайн дерриге а дахар къаркъа а муьйлуш, шайн малар а молуш хила болуш болу а, Делан Элчанан матте гӀоле хьарам дина Дала аьлча, аят доьссина аьлча, царна-м сихонца дӀаӀанийра иза. Вайна мел дукха хьехамаш бича, вай хӀунда ца догӀу тиллара тӀе? Хьо Казахстане вахча а, хьо Махачкала вахча, хьо мичча вахча а, АллахӀ Далла гуш ма ву хьо. АллахӀ Далла гуш ду вай, хаа деза вайн, бусалба вежарий. Эцу АллахӀ Дала вай мел къайлаха дакъавелча а, вай мел лелош хила долуш долчу хӀуманна АллахӀ Дала хьесап дийр долуш ду-кх вайна, сийлахьволчу АллахӀ Дала дай хьесап динчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون». Баккъала и малар, корта бахош хила йолуш йолу массо а хӀума а, ловзош йолу хӀуманаш, кхаьжнаш, и белхаш ша ерриге а боьхалла ю иза. Боьхалла ю иза. Эцу иблисо хаздина цуьнан боьхалла, цуьнан боьха белхашех ду иза. Эцу белхашех Ӏалаш долашний, эцу белхашех Ӏалашлахь декъала хир ду шу. «إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة». Баккъала иблис, ша бахьананца шегахь беркат дацарца вай ялсамани чу арадаьккхина долуш долу иблис, юханехь вай жоьжахатен чу дига гӀерташ, даиманна къахьоьгуш ду иза, вай санна кӀадлуш дац иза, вай санна дӀадуьжуш дац иза, даиманна цемий ду иза. Вайн тӀехь болх беш ду иза хӀоранний тӀехь. Эцу иблисан хуьлу, эцу маларшций а, корта бахош хила йолчу массо а хӀуманца а, иштта ловзош йолу хӀуманца а, эцу иблисан лаьа вай Дела хьехарах духатоха лаьа-кх. Вай Далла Ӏибадат дарх догӀо лаьа цунна, вай ламазах догӀо лаьа эцу иблисан. «فهل أنتم منتهون؟» Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, эцу иблисан егге ямартонаша, эцу маларца хилар билгалъяьккхинчул тӀаьхьа, эцу белхах шу духу кхетий боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь, шен къамелашкахь дукха дийцина и маларх лаьцна: «كل مسكر خمر وكل خمر حرام». Цхьаболчара олу: «ХӀара ма хьахийна яц, важа хьахийна яц», хӀа? Оцунна жоп делла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Корта мел бахош хила йолуш йолу хӀума, хьайн хьекъал хьо талхавеш хила йолуш хӀума, ша ерриге а и малар ду хьуна, и малар хьарам ду хьуна. Бакъ долуша, шегахь цхьа а шеко йоцуша, массо а замангахьа, массо а бусалбанех барт тайна хӀума ду-кх, шегахь шеко йоцуш и хьарам хилар. وهذا الحكم ثابت لكل ما أسكر، سواء كان مشروبا أو مطعوما أو مستنشقا أو بغير ذلك. Цхьа а бен яц, узуш ерг хуьлийла иза, молуш ерг хуьлийла иза, чу узуш ерг хуьлийла иза, ша ерриге а иза, тӀаккха, малар хилар и билгалдаьккхина. Амма оцу маларел а ирча бу наркотикаш йохкар, и боху кхин ирча бина Ӏеламчу наха, хӀаллакбан магийна и тайпа хила болуш болу нах, хӀунда аьлча дин уммат, дин хьалакхуьйсуш хила долуш долу чкъор цара хӀаллакдеш долу дела. Ай, бусалба вежарий, баккъала а, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен амран хилпало йинчун, шен амран муьтӀахь ца хилчун, ша тоьхна хила долуш долу дозанашна дехьа вийринчун, цул тӀаьхьа а, и шен кхаьчча, Ӏилма кхаьчча хьарам дуй, шен оьгӀазоьцург эцу балхана чӀогӀа юй хууш а, и болх беш хила болуш болчарна цхьацца белхаш билгалбаьккхина-кх. Уьш хӀун ду те аьлча, Ӏазапаш ду уьш, Делан оьгӀазлонаш уьш, хьалхарниг а, اللعنة, и болх лелош хила волуш волчунна Делан неӀалт хилар. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لعن, Делан Элчано лаьцна дуьйцу, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الخمر وشاربها وساقيها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه. Делан Элчано неӀалт аьлла-кх оцу маларна а, и малар молуш волчунна а, и малар молуш волчун хьалха дуттуш волчунна а, и малар молуш волчун доьхкинчунна а, и малар даьккхина хила волуш волчунна а, и малар эцна тӀе а деана, эцна и мала аьтто бина хила волуш волчунна а, эцу къаркъанах хьакха мел велла хила волуш волчунна, и корта бахош хила йолуш кхин йолу наркотик, цуьнан хьакха мел веллачунна Делан Элчано неӀалт аьлла-кх, кхин хӀун оьшу и болх беш волчунна. Делан Элчан неӀалт кӀел вахча, и мича ваха вала, и муьлхачу кӀел, мича меттехь муха агӀо кӀелхьарвала вала Делан оьгӀазлонах. ШолгӀаниг: أن شارب الخمر مهدد بنزع الإيمان ورفعه من قلبه. И малар муьйлуш, и корта бахош хила йолуш хӀума лелош хила волуш волниг а, цунна кхерам белла-кх исламо. Цунна кхерам белла-кх, цуьнгара ийман дӀадер ду аьлла. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. Цхьаммо а корта бахош хила йолуш хӀума лелор ма яц хьуна, ша лелочу хенахь и бусалба а волуш, ма боккха бу вай, бусалба вежарий. ХӀуъа бахьана хӀоьттина, и хӀума лелочу хенахь, я кийрахь а йоцуш, цуьнан хьолехь а волуш, валар деанехь, ийман доцуш валар хуьлуш ду-кх цуьнан. Муха ваьхьар ву бусалба стаг, секундна а, цхьана минотана а эцу хьоле вала муха ваьхьар ву те? Сахьташ-м хьехор дацара, бусалба вежарий. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من زنى أو شرب الخمر نزع الله منه الإيمان كما يخلع الإنسان القميص من رأسه. Мила валахь, зина дийриг мила валахь, я къаркъа молуш верг мила валахь, АллахӀ Дала цуьнгара хьаоьцу хьуна ийман, боху Делан Элчано. Муха хьаоьцу аьлча, ахь коч а, нуьйдар чу а йоцуш, вуьшта тӀеюхуш хила йолуш коч, ахь тӀехула корта тӀехула хьан муха йоккхур яра? Эцу кеппара АллахӀ Дала ийман дӀа ма оьцу цуьнгара, боху-кх. И болх бечу хенахь, и болх лелош хила волуш волу стаг ийман доцуш вала йиш йолуш ву-кх муьлххачу хьолехь. Цундела, бусалба вежарий, саммо ян еза, Дела реза воцу хила долуш долу хӀума вайгара далийта ца деза вай. Цул тӀаьхьа: «لا تقبل له صلاة 40 يوما», 40 денахь ламаз къобал хир дац цуьнгара. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мила валахь, малар меллаг мила валахь, цул тӀаьхьа ваха а вехнехь, хьекъалех вогӀа а вехнехь, цуьнгара 40 ден ламаз къобал дийр ма дац. «وإن مات دخل النار», бусалба вежарий, Делан Элчан къамел дайрам, эцу 40 ден чохь кхелхахь жоьжахатен чу гӀур ву и боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа: «وإن عاد كان حقا على الله أن يسقيه من غردة الخبال». Цул тӀаьхьа тоба дойтур ду цуьнгара, цул тӀаьхьа юха и бох шигахь балахь, нагахь санна и малар ца дуьсуш и бох цуьнгахь хилахь, эцу хьолехь и кхалхахь, цуьнан мийлор ю-кх радгӀатул хабал олуш хила йолуш йолу цхьа хӀума. Вукхара хаьттира Делан Элча, и хӀун ю аьлла, «عصارة أهل النار», жоьжахатенах уьш богуш, царна Ӏазап луш, и церах багочу хенахь, царах охьаӀийдалуш хила йолуш йолу боьхалла, и тӀаьхьенаш эцу бухахь хир ву иза аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа: «أن الشارب يحرم من شربها في الجنة». О, бана хоьттина, нагахь санна ялсаманен чу гӀахь, кхана долчу къематдийнахь ялсаманен чохь маларш ду, Къуръан чохь дуккха меттигашкахь вайн билгалдаьккхина а долуш, эцарах вухатохур ву иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من شرب الخمر في الدنيا», дуьнен чохь маларх корта бахош хила йолуш лелорг мила валахь, цунах тоба ца деш нагахь санна кхелхахь, «وهو يدمنها لم يشربها في الآخرة», кхана долчу къематдийнахь и мер ма дац цо боху. Ӏеламнаха цунна хьакъехь къамел деш, бусалба вежарий, цхьаболу Ӏеламнаха хӀун боху, и ялсамане чу гӀур вац боху маьӀна ду цуьнан боху. Вукхара боху, хӀан-хӀа, ялсамане чу ваха там бу иза, Делан Элчан шафаӀаталлица я Делан къинхетамца цхьацца бахьаница чу ма гӀур ву иза, делахь а, чу гӀахь а, Делан неӀматех, цхьадолу неӀматех воьхкур ву иза, царах и малар хир ду аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсамане чохь лаккхий, даккхий даржанаш лойла вайн, бусалба вежарий. ПхоьалгӀаниг тӀехь хьаниг, бусалба вежарий, уггар доккханиг ду иза, уггар шех чӀогӀа кхера везаш дерг ду иза, хӀун ду те аьлча, и малар муьйлуш, и корта бахош хила йолуш, лелош хила волуш волниг, и Делан дозанна, и Дала шен хьарам дина дуй хуушехь, хӀетте а цул дехьа вуьйлуш валахь, «أنه متوعد بحرمان الجنة», АллахӀ Дала кхерам белла-кх иштта хила волуш волчунна, ша ялсамане чу вохуьйтур вац аьлла. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يدخل الجنة عاق». Ялсамане чу гӀур ма вац хьуна шен да-нанна гӀо хилларг, шен да-нанна гӀо хилларг ялсамане чу гӀур вац боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа: «ولا مدمن خمر», я корта бахош хила йолуш йолу хӀуманца оьзда верг, иза а гӀур ма вац хьуна эцу чу. «ولا مكذب بالقدر», Делан кхелах ца тешаш верг, иза а ялсамане чу гӀур ма вац аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхечу хьадисангахь кхин цхьаъ тӀетоьхна: «ولا مؤمن بالسحر». Бозбанчаллех тешаш хила волуш волниг, и бозбанчаллех, тӀаккха тешаш, тӀаккха шен хӀума хаа бохуш хила болуш болчу нахана тӀе а воьдуш, цара дуьйцург бакъдеш, теша а тешаш лелаш хила волниг, «ولا قاطع رحم», гергарлонаш догӀош, талхош, и гергарлонаш ца лелош верг, уьш ялсамане чу гӀур бац аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь, бусалба вежарий, эцу балхах кхеташ хила волуш волчунна цхьа хьадис тоӀа дезара. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «مدمن خمر إذا مات لقي الله كعابد وثن». Милла валахь а, и корта бахош хила йолуш йолу хӀума, цунах тоба а ца деш, и Дела реза воцуш хила йолуш йолу хӀума шен дахарехь и лелош хилларг милла валахь а, кхана долчу къематдийнахь бусалба нах цхьана тобанна хир бу, уьш цхьана тобанна хир бу, жӀараш Ӏибадат дина цхьана тобангахь хир бу, цхьана агӀор хир бу уьш, царна юккъехь хир ву иза аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай, бусалба вежарий. Вай къинош мел даккхий хилча а, бусалба вежарий, АллахӀ Делан къинхетам тӀехь боккха бу-кх, нагахь санна вай тоба а дина, эцу балхах дукха а дирзина, доггах АллахӀ Далла хьалха хьеста а делла, АллахӀ Деле гечдар дехахь, АллахӀ Дела вайна гечдеш ву-кх. Ма къинхетаме ву-кх сийлахь волу АллахӀ Дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «قل», ай Мухьаммад, ахь дӀаалалахьаний, вайга хьаала боху иза: «يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله». Шайгара даккхий къинош дийлина, ша реза воцуш хила долуш долу даккхий къинош дийлина хила болуш болчаьрга сийлахь волчу АллахӀ Дала кхайкхам бо-кх: шен къинхетамах дог ма диллалашний. Шен къинхетамах дог ма диллалашний. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Баккъала доггах шена тӀевирзинчун, доггах тоба динчунна дерриге къинош гечдеш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. إنه هو الغفور الرحيم. Баккъала ша-м гечдеш верг ма ву, ша къинхетам беш верг ма ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела мел доккха хьоьгара даьллехь а, тахана ахь тоба дан, АллахӀ Дала къобалдийр ду хьоьгара. Амма хьан могушалла дӀаяьллачу хенахь хьайн къиношах, зинах, маларх, хьайн могушалла дӀаяьллачу хенахь тоба дан бахарх, иза кхераме хӀума ду. Я хьайга валар деанчу хенахь тоба дахь, и къобал хир долуш дац, кхана долчу къематдийнахь хьесап дегича, жоьжахате, ялсамане гича, цигахь вай мел дерг гӀалхий, хӀетте вайгара къобал хир долуш дац. Тоба маца дан деза? Тоба хӀинццехь дан деза шуна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тобанаш динчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дозанаш лардинчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.